Just leave the camera like this.
Mana tule nei, whare tawaso le nei tula fiafi, ai le fia ngaile, marco le tato au fia, ia mese foi o aili ngalua, te fifta wina se upu mai la fia wana, ia le tua, ia e tomu ai le tato whawhiro inga le nei tula fiafi. O le lofa mai ova o te pese ai lava e whaavavau, o te whairo atu lau mutu lau wha maoni le atupulanga ma le atupulanga. O wana o wha peana. E atina ina le lofa lava e whaavavau. O le langi lava e te wha atu mawina ai lau wha maoni. Te mese amene more, upumata mo whira whionga le atua. I sāwhia whina o le whaisalamo po le whakapese e peru. O le whanau nau taima, lungu ha mea tāua, mōmua, whaailoa mai ma whaailoa mai ate oi, le alofa me le whamaoni o le tua. Amen. I ei tere tulunga e uia i le ao pōmisa, ai mese o le whanonoanga i le wharetua le lofa amo mai inga lua. Au le alofa leo le atua, e le ngata i tu mau e ui o tō whara na wonga. Ai ele nami o leo lai whaavau whatuma wina ai whamaoni o le tua. Manatu lea, o le whamaoni leo le tua. Ina tapu au ina ilo tau soifua malo ni yola. Leo mo whai eiro tato lau lo silwhai ne fiafi. Tato te morma wina toi saurina whare aina. O lana wauna le suma le whawhia meina. Ia Mautagata Tulasi Tavae. Ei leo la ngona o la vea wha Tavae. O le leo, i e whai mafafonga re whai launga, o le tala le leile ne fiafi. I a mesi lau whai manguana titofi lunga le whata nei. Awatu ai le au whatalofa o le au whawhino ai. Le paia manu maru le aingo le tua, ai mesi le aingo lua. Ua tātou moru mawina, le nei sau ninga mata mo fie ma tahua. Moni ai upo le atunu, o tongo le malama pa ua ngā fua le ata pe o le tara le ausanga mai wasa. O wai ai le manatu. Sa tau mate lete. Pe tau te maua le nei whai o inga. A nei whaatasina, tātou te moru mawina, sau ninga whale ai. A le wha maoni nao le atua maro nā lofa. Nei e taitai mai ai lo tau sui fua maro nei o. Lea wa fua le ne fiafi. Manatu lea vi ele atua, ia wā rewa singa le ngānu whunua lalo. I o nā ngane lei mano nā lofa. O tātou mafuta ai. Nātu leo te whata lofa mo whawhenua ai. I lana wauna mai te watu ro su mai lana wauna. I o le taitai fui. O le ngaruanga wao le nei tua le ngaruanga. Lau sunga, pasta, uitu alangi. Ata tanwasa. Ia mese o le wharetua mo na fualu. Whalon, malo le whalaumanuia. Le la tō le ea ma le opertai, vi ia le atua no nā le leilo sātau mai ngā tai, ia vi ia le atua le nea fiafi o tātou marwawina, le anga le leilo le atua o tātou le ito i sauninga o rāna wona. O nuia le atua i lau sunga i te tai, ia o tātou mafutai le nea fiafi. O te whatalau foi mo, o fōro whātu, mai tau atu, whaita uranga i fia o tātou mafuta, sunga ia pasta no moi, Lui Marina, ai meso le wharetua me le no fuaru. Whatalo whātu lea mai lei mai whamaoni o le atua i nei tai au. Whaftai sumai, whamanuia le atua i le tapoina. I le netu la fiafi, whatalo whātu foi. I le nai tua le tātu ngaruenga le sunga. Pasta eti whai aonga, tai tai o tātu ngaruenga mai moranata. Whatalo whamau whātu, alo whātu lau sunga. Mai le wharetua me le no fuaru le netu la fiafi. Ia, ele whangau i le foi tai le tanga luenga le nei tua, ngā luenga le toe wala aua i atua luna le ngipanget. Sunga ia pasta lio, whatua, ia miso le ainga le nei tua fiafi. O wharo whafoi, whatalo whatu, mai ta watu, e leo pao mai tai lo se tātou ngā luenga, tā ngā luenga Sydney West, si stack, ia lea su mai la sunga le whawhengai o le su te tai, ia manatu i o whailawa i msui o rana wonga. Whatalo whatu i lau sunga le nei fiafi, ia miso le awa pasta, e mata i lea mai moments tele se yo i momoiti no whato. O le ainga o le atua. Whatalo whatu ia te utou le nei tai au, i le nei tūra fiafi. I le rofa ma le lei o le atu. Tātou ne tai, whapito au ngawha se whamtalanga, awa se whawhelo inga. Le wharetua ia
pai Tavae, le nofo alu, ia e tainani a inu na lua. Manatua, sa mo whengatao le atunu, e iei le tere tonuma, o le anu watu whaatino tau sala. Wao te manatu, e leo se senga tu tau whausu. O se vai e tu tau fua le papa, i stau talanga le nei whatau wa au tau pa ia mo tau matu. Ai o mai le suafa manu malo le alio le sukarisu. Sula le tātou mawhitanga me le tātou whawhila iuna. Iai le anga le leo le atua e tau i wharatua i moro i whamawhitanga le anganga. I a mese o ainu na lua. O na ole, tua mawhitanga i lana urona. Ti sila mai lunga whata nei. I o lau sua tuai le whailaunga le tala lei o ia o la avea ma whonga whatalai o langi. Nā te muri o mai le whinangalo le atua i a vea o se vaila au whamawhitanga. I wharatua me le no whaalo a inu na lua. Ia ai mese o se toi whamanatu mo tātou uma. E le ngāta le tunga mauro tātou whamoe. Au e le langi ma le ola e whaavavau. O sa mia le tua mo tātou. I fia le whailo atu. Nana wauna o le atu lai mo le uko le atua. Ia le sunga le whawhengainga e asilia la e alo whaleo. Bautua. Ia ua whiri tananga mai le langi. Nā te mori o mai al whinangalo le atua mo tātou le ne fiafi. Leo whaingaruenga, i eile ang lelei lau sunga whawhengainga, i tō manu manilangi, i au eina lau whinangalo, i a mana lau tūra i le ne fiafi. Al wase upi whamalosu, se whamawhana mo tātou umu. I eile ang lelei o le tua i lau sunga whawhengainga. I fia foi whaino atu lau tū, i tūta matau lana ona, i o lo sua tua le sunga whawhengainga i a pira, i o ia rea lau ta ia se tasu ngā ruenga Multicultural Church, Seventh-day Adventist Church, i o ngei loale, e ngore kālesia. I au si le fia e le tua, pata alofa tu lam sunga whawhengainga, le nei tu la fiafi. Le tua ngā vale, sunga whawhengainga, i o lo sua tuai le sunga le toina, da ngā ia po asa, i o ia leo le toina tai su tātou mtanga ruenga mai New South Wales e Sistak, i a leo mātou marurua i mwar whatanei. Ia le tūtau mawale, ia lo sua tuari sunga torina ia Jos, ia malanga mai Nusila le tātou marunga tele, ia leo mātou wa alua i lunga whatanei. Manatu lea vere, parawatu man whaalualo sunga whawhingainga ia pira, e tuatu lona au, ia whaima au lea fia a mesi o ainga lua, whawhilo i eri tātou tofi le nei tai au, le ia fiafu i whaina unga le tala le lei. Nao tau sisiratu le tātou porokalama, ia o ia le vilinga o le atua, pese se lau wha sku man wha, ma lau atu man wha aloalo le tātou o fia o la tātou tūlai whatasi, ma amataina le sauminga rongo miina o e keno le tātou porokalama, whakatai.
tūrai mai pēr, ora te teina tātou se talo. No mātou te mai o le langi, e siri ese le pa ia oe i o wau. Le atua o le langi a toa ma le nei lalo langi. O le atua lava oe, e vi ia e whagavau lava. A o poto lo whanau le nei afi. Ona o lau walau pa ia i lau au auna Mautagata Tulasi. Ma tau te ole atu ia te oe le te mau. A fio mai i le nei malu. A fio mai i le nei sauringa. A mai se o mātou loto. Ia e si o mia ai lau whanau. I lau alofa ma lau file mu. O le mātou te talo, ia pai mai loa ao whamawhanwhana. Ia utufia ai lo i mata whanoa noa. Ma ia e suia ai le whanoa noa i le oli o iate oe. Ona o whamoe moe. Ua e whataruino i Kalavario. Our gracious and loving Father, as we come before you in the name of Jesus Christ, as we draw near unto you, we ask, Lord, that you draw nigh unto us, as we hold on to the dear promise that you have given us. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. We ask, Lord, that you comfort us in our time of need. May you fill us with your love. May you bless us with your peace that surpasses understanding. May you bless your servants who are leading your ceremony this afternoon. May you bless your servant who will be sharing your word. We ask, Lord, that you anoint him with your message this afternoon. Thank you, Lord, for your love. Forgive us for our many sins. In Jesus' loving and precious name we pray. Amen. Lei o te tāua lei o mau. Ia, I fweo la e whawhonga mo whalonga. Tana ana fuki na. I le teimi fweo le soi fua mo le suma e whawhonga i a te se Mautagata Tulasi. Le suma e whawhonga i a Mautagata. La wanoa tāua la le nei o le atu i ngā tuai. Kua mua lava i a la wanoa I whanau. Ia, una sosoho mai lea a maea mo le mau whanau. So mai lea o le mo le mau auso, ma tō whawhina le suma whawhirenga. Ona mo le muri mai lea, o le mo le mau le ai mua. A mo le mole auete mo le mau pero le fiafri nei. O le mau mai lava le sa. Na baba ai, si le sila I wina tau sa fio la nagona. Ia e umi e fua tātou taimia pia e mori mau I nisi mea. A le lei lava no su mai, whai no atu lau mori mau, I mea le lei, ia na whapeo na whai a le lei a wauna. Ia a o soi fua, ia ka lena te fui leo le maafutanga. Ia le ava noa tāua la le lei, wha mo mole, ia tui nātu, mo mua lava, I le whanau, aftai. So wale o sila fia lo nei tangata. Ia o lo moa o Julian Taulania Mikaele. O a o foi o le lona lua. Ile whananga lo nei aina. E mea o whamasui me aina. O whanka whai sui. E tu semoli mau. E tu sai ma le mawhutanga sa ngā. Ale aina o tu ua le mawhutanga.
loa le tuaina whamai e nei sini ngā pipelo i lea e pipelo no me mawia. O te manatua lava le afi na o mai e lita mai le matau a inga. Ina ua umalona whaamara malama mai le tūnango e o ia malitina. Ia na o tū e lunga. Wa o lawa tangata mamu e le matau se o tū e lunga. Wa o fusi e te ia ma o whai ai. Welcome to the family. Ia ma o te lofo i. O i nāwhi, na via i ia o male whekre o le tamā. Ia, ina ua tu ua le siblings, they moved on and have their own little family. Ia, I was left at home with mum. Pe whai lava la o ainga. Oka se, oki. O te ngā tana ia so uma. Au te whawhetai. Le tamā. Oka. O whawhetau i eise si au whaatasi mahau. Ia. Awhi nau maumaritina. E au lawa Tulasi a te au. Whama eise sia wana leo. Ai awhi nau i lawa o te awa o ia Tulasi. Ia le nei tamā. Ota se roto mau e lalo. E roto alofa. Te le te i whanau se leo. Ia e pau lava le mea. O te le whiwhi e le tamā. Ia ana mea ai tamā whasa tūro. O te whai lawa le tina. Ia na mea ai ai o ia. Sometimes pea au kanga whese kuka. O ki kanga ngai ngā sima. Awa a le o ngā e kui hana ngai kanga ngā sima. I hate the sugar, the salt, and the butter. Ia o tama whenga ina i office o suani i rana sai fōma loloina. Ia. I hope that it's enough to be, trying to help with his health. Ia e ina ua ma I lawa le tamā, wo o le taimi wa ta oto ai le ma tō whale wa le mawhaina ai, na ino pe savali, e tūwhoi, na whamaile ai ma tō ai le te au. Toi au nāi toi tū te mai whare na o ia. Ia oi nāna oi loai o ma toi loai fwoi. Mua lata whare ora au te mai nai o soi fua. Oi loa whare. Ho ui whana whia ngai ngai ama le mai o le tino. Sa ele taimi sa matui ele whale na aru le tina e whaatau pe top up ni mana o ni ama le tamā. I ana tu ele na wa ama le whanau le whale. Na whalonga tu le kotu o lo oi makala au le tina. I o tango e roa. E se me mana o mia. Ang tangi mai whai mai. Le actually out to no forget I went out boy. Wala mo na la le fe na tell you tell no no for le bile de tina va ve me le fale. He needs you. What to see the fear for a lesbian for na o fai e musu for tina na ai. Tony fe se me o to si la mai o to adelo na lima. Yeah. But that was his last words to me. I think that was our last conversation. Ia lea ua mai while mu mai oia. Ai o te loa.
na ia lofa te lea te a o nisi amene. Ia Tulasi, o tama, Tavae, moe whili e mui a oi, whātari le ngā tai awha, awa tātou te toi whailoa i ai maurana matai, so a whai Yesu, amene. Amen. Talo whalenga le tuele nei afiafi. Ia, ole be inga whafo i le atua, i lona alufam lona malei o mawhaina tātou holi e mele nei tua afiafi. Ia vi ia lava le atua o ia amia le tōtasi, ia atua e tātou le tōtele. Mo i la atua lau sila fiala o nei tangata, ia lo ingo Regina Yosua, Fatima Kelly, ia wa'u o se tasi o whanau whaapopo le tama o lo tauto. I ruma nei, so lau lava le awhia, o na holo whilongi ala tātou mawhtanga, ina te ua whaonga le ngangana e lua, o na mo tātou awhiawhi nei. Yeah, and I'm also going to use the name Stu or Tulasi, because that's the name I grew up knowing him as Tulau Lava, le sunga whawhenga ia Mautagata. O te hilo le wamali mau le matau le matua ia Julia, le matau mali mau i le nei awhiawhi, i le lama whatanga matulasi i nei Australia. But my mali mau, I'll take it back. I le mama whatanga matulasi. I am 31 years of age. Tulasi has been part of our lives for 29 years. O te leo manatuala when I was a lot younger, like 3, but about 5 years of age, I remember a lot of memories I had of Tulasi growing up. Na amatamele mama tanga matulasi when he lived in Avondale in New Zealand. Then he moved to Mangele, I think it's McNaughton Road. He had a really close relationship with my parents. I remember Tulasi Aulotui Otara when I was about 5. He used to work, I think it was like a chocolate factory or a lolly factory. So every sabati, sawa Tulasi, ia mamako pepalole e kufamea mako. At the time, there was not that many young kids. It was just myself and Lealole Fafenga Kafai, which is AJ. So that's when I started, I like Stu because he comes with, the lollies every sabaki. Mako muvla ia sa mole wa family kasi. Sanga lue yo matua ia yo suamane. Every time we come back to New Zealand, either for something to do with family, most of the time, and he was very organized. He had everything for us, and he treated us really well. And I know by his kids, there are times that Tulasi tries to be the mean parent, and we just laugh because it doesn't suit him, because he's a very, very nice guy. So I grew up, that's my memories of Tulasi, growing up in New Zealand, and then we moved to Australia when I was in primary school. Not long after that, I moved my way to Tulasi for a few years. When Tulasi first moved to Sydney, he was always back and forth to New Zealand. He came for work and then he'll go back. And then one day he told us, when we lived off Tulasi, when my dad, everyone knew my dad was a big man, but he always wanted us to go to our church, Aungamias in Minto. My dad wouldn't take us, but Tulasi would drive. We had a 14-seater van at the time. He would drive us, he would pick me, or he'll take me and my siblings, he'll pick up Bae's kids, he'll pick up Tanya, everyone, the urge, we all went together in this minibus to our Angamia. I'll tell you, le te mina, le fia stu piki whangau apai.
because ole fia alu ya pai. So every time we're like, oh, can we pick up Julia and that needs a ride for Amamea? And I still, yeah, let's see me go pick. So that was our routine every week during formal practice. So le formal 2015 le sila fia to tele tato. That was the same year I had my 21st in the month of October. He was at every milestone. He did my older brother, that's my big brother that's sitting up here. He did his 21st in New Zealand. He did my 21st, he was there. He was there at my little brother's 21st. And he was the MC at my COVID wedding. And I think Tulasi, I don't know why, but he even went and got married the week before my wedding. So every anniversary that him and Pai have, I know my one's the week after. So every milestone we had Tulasi over. We also had Pai and the kids. Te whapupua tula muli mau. 2016, after the formal, my dad passed away in June, suddenly. And before my dad passed away, he told Tulasi, my mom knows this, aku pusine ya mai whanelo whanga, ke kau simple whamaongi. I know it was hard for him at the time when my dad passed, because that time, lawa mafuka ya mapai and the kids. But he never made us feel different. He took the role of my dad. Go to work every night, in the morning, while at the train station. If I say, oh, get off fingerringer, he gets really angry. He'll call, if he doesn't call, he'll get text to make sure the train. So even though he had a whole family to himself, he still did his part. He kept his promise to our dad to look out for me and my siblings. So today I would like to acknowledge Valitsuya Pai and also the kids, Bessa, Julia, and Akloku, for loving Stu and for taking care of him until he passed away. I know after my 21st, there was a distance between me and Stu. We would only see each other at church. Sometimes a phone call here and there. We had our own little families, but I am grateful, even though but I thank God that He blessed them with Pai and the kids to look after him. And I would like to say thank you to Pai and the kids as well for always involving myself and my siblings to Stu's day. We are very grateful, but this is my molimau. Missy Alava Stu. I miss him forcing us to sing all the time at church. But he's got 2 minutes to do his molimau. Whawtai. Hello everyone. Hello everyone. So little Sylvia, nei tangata o moa o Joshua Tulasi va tua. Tulasi, yeah. Stand last, yeah. So from Tala Tule, how the story went, how I got the name Tulasi. So sa tolalo, sa Fernando Tina, tell sa toa paying up lo misi lo ko inga. Yastu ka fa mau la lo akadida afi ma oi ke ia o fa ma pe ba ai mai o ma tuo au leite le lo tomata ia fa pelo lestu le rau a tu la jos a le fa mo ia tulas pa me nga o no ai no middle name o tulas yeah so stu junior lo to ba ai mai ai le tu la afi trying to keep the short but I got heaps of memories of Stu. Tulasi he's a very, very funny man. His character, very genuine. I remember for Mautagata high school, I didn't have a phone. So
Umale aonga ka uya stufa. A plus to kama ngai asa mai ra kama ya. Asi dei ko la Facebook. So for probably like yeah, we'll go some of my way up there for me, you know, in high school and then so I was sharing friends with Tulasi, you know, if I am well, you know, plus mine. You know, so I was sharing, but for my Julia, she was the first one to know. Leai Julia, I was the first one to know about school and why. Well, Marcia, good for you, Ma, school, yeah. So, my girlfriend, she'll Tamana. 2 weeks later, yeah, and I my share my telephone. I will share my bike now. So, but yeah, schools I hardly see him cry for someone to be very soft and not soft, but for another like like if someone goes high, he'll go low. You know, like very local level. But I only seen him cry 3 times. One time, 2 of it, one was because my dad passed away. The second one was I was getting a hiding and get me out of go sound you I love you, Stu. You are my favorite. But you know, he sifted me and then he cried, but then the other one was he pretended he plays jokes if you come on prank stuff, you know, get the umakala out, that's sad, my umaro, beta, and she was like, hello, girl, said, give her a little push. Like, just me? Like, yeah, give her a little push. That's 1, 2, get the other 3 up, myself and you know, he got all the way up to our old house, mad driveway, you know, so. Get the other puma my fafu maro aka ba ai mai ai mauna di kia fu ka mo post so me 10 meters. My Marseille and old jeans and ass. Yeah, and then that's the other time I saw still cry. But other than that, I've got so much memories, so many like playful stuff, you know, for a person that's 60 or back then it was probably like 40, 50. Oh man, this guy can play like a little kid, eh? But school is one of a kind. My last memory with him, so what am I feeling? Right there. Yeah, what am I feeling for me? Hi son. Hi son. That's Stu. Or again, it's like, oh, hi son. How are you doing? Even when he's sick, he still wants to play around. But he's one of a kind. Still very cool. Got really mixed, man. Hello, come on, yeah, Still, I love you. Thank you for everything that you've done for my siblings. My parents, for you, supply, and the kids, for loving you the way you do. He's a very funny man. You can get Stu, the normal fear. Stu! You know, he loves his sweets, his Mountain Dew, cocoa, coffee with 4 sugars. But Stu, I love you and very grateful for you to be part of my life. I got myself with my so name Tavae, my name. Well, thank you everyone. I love you all. Thank you. God is good. All the time. All the time. God is good. On behalf of our family who were not able to make it here today.
intro, the Lo'ingoa o Sarah Tu'unga. I am the daughter of Elisabetta and Rani Unasa. I'm married to Yosua Tu'unga, 3 kids, and we're from Auckland, New Zealand. Well, for Mama Whawhawhapea, you know, what do I say? Like, who am I to stand up? When the last time I had a connection with Uncle was when we were very young. It went from growing up seeing Uncle every Fridays, most Fridays, or most Saturdays, to open with no Sabbath, to where he moved to Australia for good. And then from there, that's when communication became absent. So I want to speak about what I remember growing up, knowing your uncle's story. Uncle, you spoke less, but your action was loud. Like everyone said, you were a joker. You were a joker in our family. And you always found a way to make us laugh and happy. I've never recalled you ever being mad in any way that scared us. But even in those times where you did poke at us, just like Regina said, like, it was still funny in a way. Like, we couldn't take them seriously, but of course we had to respect them because, you know, that's what we're taught. He's our uncle. There's a lot that I would like to say. Uncle? As I stand here before you, or I don't know if I should say thank you or sorry, because he's already gone, so it's like too late. But only God knows where our hearts is with our uncle. Only God knows our hearts and how much your family at home wanted to be here. Uncle Stu, may you rest in peace. May you rest in love. We love you all. Take. Ia tūle te teri whanau, o rātou mōri mau, i o rātou whaafonga, o rātou whaafonga o fō. Tana mai e whanau, i o rātou whunātanga, i a manana pauna. Nā rātou whaafonga mō rātou whanau, ia e pei o nā tana e whanau, ia desi fō i o waenga i a nese o ina tau sawhia o rāna pauna. Te romo le whaapukuina o tātou taimi, a se whino le tātou taimi o rāwa nore le whaamore tu o tuai, a whituleiri a o umu mau whanau o uso mā tu whaafine whaamore, a wāna whaawaro. E wina o tata mafuta le a fiafi. Ora tata mole mawina o toi tu lao le tina inungo le lo. Ai o pio me fa fo yo ni le tu ai lo na lo fa na le. O fa yo tata mole ni mafuta na. Lo toi so fo ma me la ni. Tai fo ile tu. Ele tau singa, ele almost furu tau sanga sa e fua ai le tōngani, sa o na ai wai ele nei nā wani. Fata ma whaatu i sima whaatu nā mai le wari fata, sima tu e ina te a kona wa te o soia le tūne le api api. A wari tato sa ina ma tai whata mō nā me o nā me api api. Ma atalo whaatu, sima i whaapia ngai na ma ta whatua a inga, wō mai o masani, whaaputai ma fita mai
ngani ya Tulasi ni ole lutiwa na matani aina. Safana mai oia ila salua sina fa. Tese matasi wa mulima. Sa yo oina kalawina oia le tua. Toi fo ia tu i fanga tu ma. O ia le o i pa. Titoina na matana aina. Peo na ta oa ni ngao whaama. O vinga i o se matatu ngani. Ele o se tangata ita. O se tangata na wana wana dio. Fanya matata na wana fa. Eu sou que fa to fine o matatu la baya. Mawalunga leo i matatu la ati. Ane tua mani. Fine o mula. Wana o ina ia whaga na taia i matatu. Wasi tua mani e na wha. Wasi tua mani e angai leina i matatu o uso. Mwana tua whakini. Pea na si. Mulawa da sama whataa mati. Ina wa. O mai wa ie ie. Asa. Miana matole to na fita. I pay our time yo ya yes. Our mate ya ko to no le kanisi. Ma to te pa ke no sa pati. Papa pa sa pati. Le tai no mate o se foi male kanisi. Malanga mai nei. Sali to yes ma fita la banalata. I know the phone na to. Le mate to wa to no mate ai na mate to le mai ni si. O fia la ba ya lo le to na le to fa. Watu sefe au mato e sau fasinde ai e sau file kule tu mani ele ai sinye bete ba ai fo nye na fo ni ita ai sau file ai fatu nunga tu watu mato o I mato te lo ai o ya sitangata ele tu so mato biwa i te o ya sitangata file mu au mato e file mule stay ai le file mule stay Tulasi, papatai mo marina tita mo tata kai. Tata te mana tu ole tu mana le mata tu. Patua ya pai marino fualo. Muli atu le na papatai. La marina mai ai a. Ile tau singa le tu mana. Au fia mai o ia mo na tina. Ole atu o lo soifua lo sila sila ila o tu marina kita. Luina bato de mafuta mai. Tai sa e whaia ni ngā minga le wai lau tau singa o le soi fōra tama a o whapia na kona iai while mō i tua. I nei se aru ko se aru ia I mātou o uso o tua mai o Tulasi kore mātou nei ai. Al mātou te tau. I alofa le tua misa na fua e pia le tina mālosi a tua e patua na na fuana. E wha wau na ai ni ka wena sa o mō ni mātou mātou maone ainga. Tua ya nei mare o fualo. Te no se ma tama fo I ma fana ya te to mai to mani. Pa tai fo ya to na le na le. Ma ma tama sa to ya I ma to mani. Na mona lava do mato fia. E mato va ya e o ina tere o mato ai ne ma futa mai ni sila ona le. Ni se faita. Ai peta. E mato va ya to I ma futa mai o e ni to no le mani. E mato lo alia. Le al famio le to ngane ni ya. Mato loalia, o ana aluina, o buri mai a tia, o me lesa ia faia, o mato ba aia na ia fia fia, lo fa la to sa ia so animal faia, le o fatu muli aia animal, la to te to muli mawina, o mai to na, o sai ni muli ni to mai ele. Ai na lua, a tai le to mai. So ngani na to te alu fatele ia to, ia manuia la mama, to fa Kupia kuhia kamai kamai ni fanya ni la mtamu ni fanya bing so make it really short na yo umai na mshida my brother there is a place of quiet rest near to the heart of God, a place where sins cannot molest.
near to the heart of God. If you will come this year, for Jesus is Redeemer, sent from the heart of God. Hold us and wait before thee, near to the heart of God. There is a place of comfort sweet, near to the heart of God. A place where we are saving it, near to the heart of God. There is a place of full release, near to the heart of God. A place where all is joy and peace, near to the heart of God. Oh, Jesus blessed Redeemer, sent from the heart of God. Hold us who wait before thee, near to the heart of God. So praise you, amen. Ia, o te tani tonu le nei tula le fiafi. O le awa umana, whawhenua i le sunga whawhenaina. Ina o manatu ia, le au le tui o na iai. Le anga leo te manatu. E whaifo isi kuku na tāku taimi. Ona manatu lea ia, o le a ia i. A ia mamu Samoa luna tulanga whanakina. Ai o te manatu ia, la o tani whaiatu se mori kuku. Ia e te tusa ma le mama afutanga ma le uso lea. Ia, mo o tau e si la fiero noa. Ia, o au isi masi Tavae. Sa whaingoa ina ia, wai lukta mama lukta nai na o wola mai le neso i fuanga. Ai na o whai poipo le matu isi o tōru, isi o tōru wala i nusila. Na whaingoa lea wala ai ngolo tōru wale swafa matai ia i matangi. Ia e tu e whai mai whai papa la ai no isi o tamai whasitoru. Le ala mo ngoi nei isi masi au matangi se malo Tavae foi mai tonai ma le wa am sa mo ato fa tai ia o te manatu le nei afiafi ia o le uso le ia o le batu le pe na ta no ap le tu fine ma o te manatu foi le ona fai mai tala tu fine ande a fai ma tu tala wa ile te tele ma tu mai de titia le se la tala ele o te tele nawa a au tiu no la tu leo ele wa wa de o tele ma tu tanwa ai ma maftana ma usolia la abena tala mai sa moa o ma tu mafuta le ma tu tu vai ma usolia o Tulasi ya leo ma wa inicio fa na la tu mafuta nei le fo a va tu le profile sa o tanata lo tu no la o sfile mu o petanga o tanata de a fascinato ma tu tama ma tu te sulu ia a fascinato Tulasi no fo Tulasi a fascia o bangi la to o te ala to so se no te mal poi mai te fefe fascia ia na fascino si o uso le ia e mal lo ma to o Tulasi fo o se tanata e ese le tento me le ma to wa to ia ia na yo to fa fina ma to tama wa to fai ma to e to lo ma to fa fine a to fai ma tu ia mana yo to fa fine ya malia ma pisa ma ta fau a o ma tu no fo lai sa mo ma de sole tu sai o la o ma le uma tu las e alo no tu si me la tu la no me la ba te lo mo ma na ga fa le a o ni yo ka ko na be fine na ba tu ai ta mai le o tu la si fo alo le alo te no alo le no tu lo ba wala tangata e velo tomar tu pe pasesi ai asa Tulasi fa ele ai mal fa esa wala skama Tulasi fa putu ma tu pe kai su sene ta lima su sene ton wala na tu pa e al no Tulasi fa la fa ala to la ngala pa ai tu pe na ro pidia kia o le winga de o le uso
e whaanga tai a te mātou sa noa. Ina wa saufa ina New Zealand. Ia wale se mea o te toi tua ia isa ngā pāma wale pa inu kupe koe whapupupu kōs kisu. Ina wai taimi a mātou ngā futa. Aile balanga mai o lausu ina New Zealand. Ia na misia fulia e mātou whanau. E misia o so la iti mo tu whawhina la iti. Ai au te le misia. Ai sea, langa lewa o matua i Samoa. Pe wa o pule i au la iti ia. Al mātou mawhtanga pe anu whaiat o se tangata. E while mu. Le foi mo mau ai pa ia o whanau mai la pe pa pe foi ko fi. E se le while mu le tangata. E le se tangata foi e fa pe fa misa. Langa e fa fia na o yai taimo mātou ka longo se mātou nuki i rawa. E ia tu planga mātou tu planga fatas. Ia watu atamu tite kola fa petu kasi a mua masi. E no no lotu mo la. Oe de aida e tola tamna masi la tola tamna. O fea ki vai dai. A wala bea i lotu mo la lo tamna. Mambe la ngai tu tu masi ba. Ia o winga yo se mātou su. Ese whananu ta. Ai uso ia manu ia tele la malanga. Le fa pea se na ka ke ko ka ke fe wai la ni ba le na fa pa so fu. Tulasi ni sila ai malanga mai nei Australia. O ina na muta I fo ila mato mfutanga na tulasi. Peta ile tau sanga o tuanai. Sa matala noa mara usu sawa. Waya se meni uyata. O tulasi malitina ya pai. O te lefi noa I le tina, o le temi mua mua lea o wa ai le tina. Whaftai tina, I lau tausi whaamaoni whaftai e te oi man whanau. I lau tausi ma le ngā whita sa e whea mai ma o I le tuangani. Sa le tuu mai lava le tāwa, o na sa le ilua I le mea sa tuanga. O lea whatu amato, leo mai lei Australia, o mātou I mai sini, o I mātou I Brisbane. Watu amatau nuku mai ane tai au malusa. E fia mo le mawina le aso o le tuangane. Whaftai Tulasi, le tau sanga o mabai. Ina ua e sa iri fofo ma le tina I Samoa. Sa e a sia lapa le tina, sio tina I a Rusia. Sa e la Samoa la fotupe atu fo I ma le tina I a pai. E whai eise mea tau sami alo tina. Whaftai pai, whaftai Tulasi, I le ruanga le lei. Ina wawala au le atu e sio tina le tau sami o mabai. Sa maua pele fiso ta inga ma le tuanani. Sa ia la mona lo na fia alwatu. Ai peita, ua maua o ia le maa I o le tinu. Whaftai le atua, le au o matou mai le mori mau le aso Tulasi. Ia, o le mori mau le nā I le matou mawhitanga ma le tuanangi. O se tuangane e loto mawalana. Ma o se tuangane foi e loto alofa I so se tasi. E pe yona ta ua e uso ma tuangane ma whanau o mabai atu. Ia le soe fua ma o Tulasi.
Ia, a le aile nei afiafi, mo le atuai le whawhataitele, le tina ia pae, ma le whanau, le tu sai fo i ma tu ma benga whita, ma whainga tā. Lea, lea, kofua. Lo o tau anga le leima le tau alofa. Lo sila i lea, sangi mai o tangata, ono lea, lo whama oni tina i lo tausi. Ma le whanau i le tuangan. O na o le tua sila fia mea uma. O le atua fo i na te whatutumu, fo a i manuia i ate oe ma le whanau. Whawhataitele lava mo lo wabanua i le nei tika afiafi. Loa whenua e Tulasi se uso ko te whawhino na mauna o so whawhenua. Ia, ko na uto whawhonga, a mea tuna na whawhetele uso na to whawhine, o mo mauna te whie lia fiafi. Ta se tanga tero te tau pa i tuna, i na mau. E se na mau na marana o na. To whanua tāwhi a bita tino. Kalau tu faria untuk kami pun sudah lebih yasinah. Ia tu kan celah ia dengan tebaran lama. Ia berbeza ini fenatan, fenatan, fenatan fenatan. Karena mengapa manusia fakirnya? Ia ia tu yang nama fakir jadi. Diusul matu fakir itu saya fulumal. Tuan tidak perlu ini fulumal. Ia itu apa mungkin dia fakir. Talofa leo fia le nea fiafi. Whautai i le sunga tuina. Pepa maino ainga, pula talaina le avandoa. I o mwai whai se lao la wai whai ese muli mau. Nek tau mate mai lo tangata. O lo ingoa o muli angatele, Bertha, Bernard Tufunga. O awa le nis, o pai. Le whare tua o le sunga whawhia naina o ta oto atu nei. O le sunga ia Tulasi, na o maasani ai o na mawhainga wou ma le oso ia whao. Ina o whiriwhiri ma le tia mai lua awhi ma le wha o isa a matai mawhainga wou ma tau whao ma introduce ai lua o tau whao i o na mātua ia teimi o le sunga ia Tulasi ma le whakatua ia Tiana. O isa amata mai mātou masaninga i na o whae poipo o tau whausa e lo leinga sa malanga atu foi le sunga ia Tulasi Hawke's Bay. I o mātou mafuta ai e tu atu la lo nguloa le titi o le sunga whawhiangainga. Ai le id masani ma si o mātou antipele. Lua awhi se funga le ono sa introduce mai e hoa. E le tina ia pai. E le sunga ia Tulasi toni o mātou ainga. Le nā tia lava lo reaction na whai lo until teni na whai mai ai na wha loa mai ai o lana wōlea. Ina i mui lātou i le silafia. E wāwala lata i alo o mawhatana o lo anti lea. Ai whi mai au, I have a boyfriend. I thought, oh, I have a boyfriend. Ai whi mai. O stu. My reaction, why Stu? She said, what do you mean, why Stu? O te lei o lea, o iese no wawa. O le o te mafuta Stu no le Tiana. No nei rei tu, mwhano whamata leina Tulasi o se au o nei ana malu. E lo tu mawalalo. O se tangata e si o fofonga malie. E lau fofonga fia fia. O se au ona foi esi le tau whakalia. Esi, o se au ona, he's very private about his life. Very private. E matenga tā foi ona winga. E hafu ai. Ona te ilo ramona e no whai mai o pai.
o langa boyfriend Tulasi. Whapea woi vai whai ngā stu. O stu o whai e Yesu afa o le nei tū le ainga se o tafa ma Mautagata. A o Tulasi no na suafa na whana wai, a whai wai o na mātua. E ui Yesu afa uma, o stu wa o te whai wai nai. E ui lava o whai au stu, o te whai ngua a stu i a stu. I tele teimi e maua kulaka stu, a le tumule kalesia, a pewa whapue me ina kala whapea. Whapea i karaka i le whaalo alo, i le aingo pai a stu. Au mafu anga ia, sa o masani ma o miti a stu, as stu. E ui lava wa anko i tono le ainga, a tai o suna whawhenga. I will always know stu Tulasi as stu. E ele me mai e au te oe o te whanau noa e foi. I se mea sa au whaia. Lua whai poiponga sa au o sili ai. Whai poiponga mamua te a leo mali. Whai poiponga le alo ati sa au o sili ai foi. A leo te e oti. A whai e sesi au i o wha mwe mwe whai poiponga. Ahua ne whai sesi. The song I asked to made a massive change in my auntie's life. My auntie ki whai ngoinga, she's hard luck in love life. Ke o life we are. Ma liu voice to le kangi a. E whako, ke kangi ngala alulo whawhia auntie. Ia wa kangi a wewe so auntie. Oh auntie, I've never seen her love someone this much. O stu fisui ya isu ki ila o stu le sa paki ma le sa paki. O ke whako, e hape whasui langa fusua e match o me uma. Al ka osu ki kolu se lau i mo sku. Pake ati kua kele a wekupe. E whe mai. O pau wai o mea wekupe so kono. E le video. O te fia leina le lea fia. Ai le play le video. Se le reunion le ainga lo tū lua sa whai le whai unga lava o Januari. Ai matu te lima langa, sa mole noa, sa ua o ai lea stu i lea so nga fua, ai alu le reunion le so lua. O ratua, e se a falling o stu, whakua mai oe, whi mai, okay ya, ma losi anu si fua. Patu la matu wo, e tolu aso, whi loa e pia fo i mai, manuia mai, whai mai manuia whaue mwe le ainga. Mato wo loa, uma mai le biuni le sofareile. Sa e whaue mwe a sia i le isapati o le mutusa mai marosi. Ai a whiawhira soma fua, e wala aune tua mani a mamutia. Pena mata no ati pai, whiatu ea. Whai mai uki hainga soma whawhiringa. Mato wo ai a teimi nao te asifuru o mo o atu ai suma ni au ona. Kia le marosi ya, tautara marosi ma ya. But when I saw Auntie show me the orange folder, this orange folder is the palliative care. And when you have the palliative care, it's an end of life preparation. And I said to Auntie, ona whenga mai ele mea lea. E whi mai, ona hana ke a mea mamai. E whi mai, ka kari kongo lea kua e whai lea tō vāgenga o Tulasi. Ka ko whai mea sili. In a palliative care, you just have to support the person, be there for them while they prepare their time and end of life. Lea sululu, na whai mea Tulasi, e whia tu lola, e whia anu whale mau. Ma whia ma losi ma pae whi mai, me e whakonga i runga, kei wale le, na sau o le alu ona vai leo wei. Al matunga la ona matele ofi ma ma pae i le whaitua. Mo mua o whawhoi, e hi whai no nas. And then Auntie said, really the ambulance. Mai lo le ambulance i le whiawhi i le aso le. Whai mai, a ave stofen mai. There's nothing much they can do for him here. You're just going to lie there by himself and wait for this time.
Palulo fa o tōturi o ta fostu o whaki astu. Ki whialo whanmai. Ni i. Pa pālo o whanmai. I lese so mātou e latu ai, e le latu fo I pai. E ka e wha e leme le taimi. E ai I o whale, le mate I au ta whaue. Whamei loranga kala. I a wale lei. Laku fo I pai te tala noi ai. Me I a wale lei. O le whai e lea whapea o whai me o lono I o whai le me o mana o e o ia. I la so tofi e aso wharai le loa. O malona se fua. A le whiawhina leo le aso tofi. Aso lulu. Le na faith on us. A whiawhina malama I loa mo uso mutua mani. Uso basic. Se muli ale astu mai felelei le malulu felelei tasi lua tolu o le pomo muli fele sa fele pese mai ai poso ai ata mai lava fa malo mai fa fitai mai tele lo fa fitai astu fa fitai mai astu ia o la sofi e fa malia fa pe fa fitai mai lo po alo e a casa fifiao. Fakia ia stu okay o e semana o fine okay ia ela super right aso ato ana mato ia o mo so to ana news le uso na to ana news tu sana na menusi na no fo la vera to fo studia so ato ana una na mai ani libe manato ia so mo dia le stu alu fale ta ele fa filo ai mo sa pati o tu sawa la mona ia tinga gafi I se me tupu ele leva lava matai o ma uso no swangane I le fale I le tulo so ia tune ele matala se upu ai la mona mai le tani tasi ya lo mati o halustu te whaftai astu o ma whai ona ia saunia se avanoa I experience ai mātou le whanau tāpenanga o aso mui. Tele sei loa I tāpenanga o aso fia aso whanau. Pao se teimi mua le mātou whanau. I tāpena mutu e aso mui. Le mālua le aino stu. Le asa auto sila. Le asa auto tangai. Sa tau sila le nei aina me se utina. A maluru batu. So le asa au e lo mātou te whai. Na opola tusi. Te manuia, ia e whai mele lei. E ufi foi mea o mele lufa. A te pae ma wala loto tele, e ma malo le au fia whawhitai le sumai, whawhitai mo lo awanoa. Tā rofa tātou au fia nei tura fiafi. Ia, mōmona si le vinga ma whawhitai nei tura I paina tātou maua ma tātou boni mawina. Ia, e aso fia o e suma whapea mea le tulasi. Sa wahe mea fiafi. Sa ono tolo forma, whawhau. E whasimo ni wapelea. Leanga, e luas fulu I tausa. Le afo tausa mo tulasi. Mama futai, mato ma futai. Man whanau. O le tausanga tasi le afe I was fulu man fitu. O tausanga nana. Na whausia I mato ma futanga. Ma sunga ia tulasi. O le tausanga foina sa amia le atua. Ia le tamā o Tulasi sa tu e Okinaisa ma misione Western Springs. Peta. Ele I o le aso I whai ele mātou mission. Ai maliu tamā. Ai ele I lotu ia Tulasi.
Ia, whape fōi na ainga sa ieri na vai tai. I le umai o misi o Tulasi e umatua sa lotu i o na tua whaafine ma le uso e no mono mauri ne ia fiafi ma le isi le nusia. O le tausanga lea na maua e Tulasi whaotau. Ma amata ma ina amata ma hostau. Ma o stangata ma losi tono le kalesia. Sa le whaafiti Tulasi se mea. Sa ave ai ma ua o se oni mātua whaleanganga i a te ia. Ai le ngata o se uso le mātua ainga. Ai o se tuangane i a te au. O se tamaa i le whanau. O Tulasi o na winga e maalia. E tau sua fo. Taimi atua a matou nofo. Ia. O se tangata e tausi whewhia. Taimi uma e langolango a Tulasi matou ngawina. Sa wha moe e matou ainga. Ia, na le pau fo leo tangata. E tau sua i el matou ainga. E tau sua na o Tulasi a e mwhaiona tau sua o watu ele tau sua. Inga ua mawole le kōru ma te o i Samoa. E le loa awhi maritas. Ia, na ofu mani le tuangani po sunga whawhenga i a Tulasi. Sa iela na le la fōwili sa iai. Ma te o ma awe Samoa. Ia o le sefe o mea uma mea sa malau ia. Whamai Tulasi ma inga taimi ia uma awe. Rai pētai. E ri awe se kontini. Ia na awe le tingi pusa. Ia whatu. Ia tue tu i tātou tāpani o me tātou tue whewa iai. Ma o le Samoa o ina na iele motusia i matou mawhitanga le motusia pa e lo tino. O tangata ni a Tulasi mau te momoe whaatasi, a ai whaatasi, so se mea sa u whapea e se shadow fo ingane o matou ainga. O ni tangata fo. E a mia wale e lunga le awala. A matou o ka amilo le ranga pau a whai e kōkonu leo mai kua, mai si au waenga ia mai Henderson. E ka amilo kasi, ko e alu le lua, ko e kōru wha e epu, e fiu ka abalele, o whaiso o ko meanga e le malia, ai pei, o winga ngā o kurasi, i le mātou mawhitanga, o si tangata e whaitua fini. Taimi umai mate o mai e Samoa, tinane e matou ainga o tuangane foi, ia o ainga o le matou ainga i New Zealand. E mate le moe ai, o le whale ale mate le moe ai. E te ratura, ia o taatia mai lau suki, taatia lau solo, o mea nani whai i e Tulasi lam tautua na whai tonu o mātou ainga, e le ngate leo launa moina o ngā renga le atua. O se tangata sa whae e iei, ia tiutema o le ngā renga le atua, o Tulasi. E le leilo na leo. O Tulasi, sa whea mea ai, Pastor William ma le au whai pesi. O so oia Amerika, e ave ai apilia, mo usu le pū. E masai na ume e mato ainga Tulasi sa o isi toa ino sa ili toa ina mato lolotu i Mount Roscoe i aso i e tala toa ina whalai o le mea lea iei o tō o tau umatu o leo lea o ina o tō ai lea ia se lea usao ia o na ata lea o Tulasi e lea ngati na e lea ngata ia Tulasi e sa iei whawhawhine sa lefo ia maua ia
e loa uma e lato ia koloria a se ia ola na misa tulasi mit kolori ia pelo tulasi awal fia kengi nga ma le fo ke kengi ale au ke kama kaminge ia o winga na o sunga ya tulasi i fa ngal mata le sawa tulasi ma le iwa fitu e le fa pea fa fiti nga nga le tua so se mea ti a kono e o fo le vai fafu e lema fai na ai tulasi ta longa e uma na ta pena mea uma malo e stemata tu ma really e tu mamalo na olanga na ai alu fai mea uma o se tangata rufo, o se tangata rotu moolano. Ia, whai se tala ina wā mātou sifi mai Australia. Wafe maritasi na toi fo e New Zealand. O te alu e ben ta ua letari. Ia, o te alu e te ona ai. Mātou fo ila ia, sa unofo i au mātou i New Zealand. Ai na sauroa ia mātou aina. Le toi loa lo mato au le fale au tulasi le wo mato moi mato pele po ato ai ole le babia ti ngalo mona wo fatu le la fa me ke lola mo moli oi fal ma nga no foi la ya ma ko mai sui no ngala kwa ki ya o i miro mo e fal ma ko sa o so ko mo le wali e ka se fulu lo e ka nga moli au le iva ai ka se fulu ia o bola le atali ia Josh ai ka se fulu lo ka kukula simu ti male ai e o tu fia al kai minga bo ka le fia ka ma nga ia le la ka bola ka ko fa penga ia ina bo mato ma fa lo per ta o le atali ia ma fa ingo ina lo na atali mo lo na ia o Yosua lona lua tulasi ai lona tolu ia ona uso ia e le uso mata aina ino ia Yositana usingalu o yukanga ia ma whaingono makoru wai ia mato mai man mato maftanga so se taimu ia mato mai ine sabili atu le i toa ngani se vai fo sa tono pale sa no fo na fale ia mo fai e tulasi yosu matas ai sa ni Australia ia o se mafutanga mafana o se mafutanga fo na tu mai ele o te taua ia uia o se tangata e loyo o se tangata fa maon e trust in mato aina e tu uiela le fana ia mato te mafuta le inei fai fa poponga ale no matua ya alo le nefia tabili te mal ai na fai atulas o te na mia lo so sa o la fai popole le atri ele tali tu alu mai ngale ila na awona ti akone le tai asasa o sa na atulas le no mato mafuta ai Toian, umur fat pepunga toian, toi sau isu na tu pele, lisai nola au, bersau soi nanga nanga tu. Saya setai no mato no foi sa mai le au kausen no foi ya mato to in salam. Ai sau tulas, ngali kau nanga ato ina mai misi. Ele te metulasi ele te fa pe mela ba ngale sinanga wenga fo imatato ia o isi tani wale umanga wenga ele umanga wenga mate o mai la le vana patule I St. Clair Banks Drive o titilo o la ia lisita la bona no mai ni sila itala angol lato na mia sa no rotu lasi Vili telefoni te to ina fai tu las o mai I le monalo ya le numela le mawale le awala o mai I pene bones ka ye male numela le street
o mai o le o a oli wai e fa pena na mea e bili o na fai le ai ma o a o tamano o te fiu na e tala na au ia ka o ia male address ka o ia male mela ma to titilo fe e mai la lo la wali le o na tala ni ai fe e mai la o lo le address le ma to tani fiu na i to inama malati a kono su le address le na ta betulas ia ele imam male uma ele ngal le o ya saulore o matu mafuta la lefias a fatu tulas le aso esto ngal bengal le yaso matu pasi atu na tu te fe e ngale o le ni a mit e kala ko in matu bi malisto inena fiu o su ele etuesto uma ile wala pene o ele ma wala etues o binga na tulas e kau fa ase ki ngā fo i pole ase mea e ka mo bi o tulasi malana bili atia wai ka umel e la ke fongi no me o kulasi stu o le ngole na ma fai ngoi na ma to ai mo mi ke kulasi ai fa e li mo fa palangi e fai mo fie o stu e fa mele te fongi stu ia ngale stu wa ngale o alo wa fa ku New South Wales Police Station. Magdala kulas. Excuse me, are you a tree lopper? Oh, sorry, I'm not tree lopper. And Mikulas, what do you do? I cut heads. I don't do tree lopping, but I cut heads. Ole ngangana ngai, makenganga ngai wartua ngani. E baba la latsa ma mafutanga ma o te misia fo i ona winga ma lie i o te no o tulasi ma o listale ni tulasi o le pese o listale ni tulasi o sima ma saru i au sima fo ina e o i isi atu i e sima mena to te va ai e le le sima kulasi le le la mahula so se mea e le tulasi e le la mkuka wa sa kulasi ele mai ko ka kulas ia ai le ngata ina le na avita amal o te le featula au se tangata motua misia na mafutana ai le ngata ia ina o le lua fe sfuma le onu ai matele yo sa mo ni sida sa mo sa failima to tamu tulas ina o mo sil ma to ma tamu tulas ele ta o tulas ya ma o ona ia o le ka o pe ko festa no boyfriend o sa me girlfriend ia sa wa kula si ma ko fale lo tina abi ma su ka tu lo mo tu o fe ka abi su ki ko ke fa meta la tulas na fa mo e so tina o le abi dry clean ka tu lo mo tu fe i dry clean e tu Wal me masan fai tulasi mole wal macho ai no lo china mo ans wal pele me lo ko pocho ala fa lo e pele ai le fie ni macho fe al pa wale o na o e tulasi mal macho ai mo lo china e tulasi da ia o nana ali fa me lo tulasi o na ia ni sila ia fa tulasi ia o ni sila ia na to sa wala ni tulasi Sau tulas, boleh sa matofa, sa tulas yung tinay lo portfolio ay masa o yung tulas, ya motsia yung mato maftana, ya ay o te faftaya tulasi, ya mola na tausinga lefanan, pero na trust ay el mato ay na, ya itausinga lefanan, pero tayo mitfaya tulas, ako nila ba fanutar fanan, Aku alu ai kau kana ia yang fana nama oi la wa ufu me yo so oi na ku ia ku ia kau singa ka fana ia ai ata ia me ale le na fata ita e tam tit ele feisa ol tam tit mele le ana ana i fa pena ia o te loa ia tele a me fai no tala no ai tu ngani nei pa o te fa ftai na avea o se tasi o le bonus sister i te tonu olona ainga ia o te whaatai fo le uso ia pai ia i le tausinga marwhanau e tausinga o le tuanani
wai mo ia ai o le whanau, ia sa whapea na ngā tausi ia ia o te nei a whiawhia te whapea atu ia manuia lo malanga, Tulasi, ia e o le tai au le tu e whia me lo tātou o le whaola amu ia oe, te whapea atu o te lofa mo oe, tai mea mamuna whai, ai le I vai atu ai lua, ai le I moe Tulasi no whai Tulasi. Au to ia sa ngā luenga ina lau telefoni. Au mai maa, ni ngā luenga ina, mai maa, wala leo vāna le. Whai mai, wale au se mea, ke pepelo ia. O ka ka matuka, ai whamai. Wale ia se mea. Ia au katu, ia ave ma Filipo. Wake ioma wa ave ma Filipo. Ia whamunianga ngai maua Filipo. Mai le tama ia por sunga whawhengainga ia nira fiafi ia ia nga lelei ma le lofo le atua le tātou mahatanga ia o te iloa ia maua se fia ia tātou te moli mawina ai le aso le o le sunga whawhengainga ia whawhetai. Hava man whaalon lawa tula ai. Apilo ia tu sunu whakamaina. Ai mese ia man manu le atu. E potu e ne iafiafi. Mori mawina e toi saunima. O le saunima whaale aina. O le tamā. O le sunu e whakamaina e Tulasi Tavae. Le ala Tulasi e whai fōi sina. Leo uku ia ua fōi ia taliki i tulo. O mo le iesi la fia ele. Ia manu maru le afi. Ia wau o Tavae e kapinete Tavae. Wau o le uso o le tamā o le sūne whawhenga nei. O Tulasi. O se o umon tā ua anu sa whawhinga. Mana o nganga whawhua mai i te tōtana ua nātou sila whia o ia. O a umon māmawhitanga. O Tulasi, lo titia o aue, ito i la titia o le mātou ai, to sfunu tō, e iwa tama e to whātei, o aula e la titia i le whanau o le mātou ai. To e fōila ma la tautaranga o le māmawhitanga ma kita, ma Tulasi, a o mātou sa mua. O ele ta ua I mahua se e whapea mai fō Tulasi o le ama. E o whapea fō I o le nefi. E kāsa mahua te miu. Ka sengi a mātou I le mātou mawhitanga sāma. Ono o le wāla ta lato o mātou tausanga I le mātou mawhitanga. E tō telefoni la iau. Ia I o isi smo nefi. E mātu tua atu ia mahu, ia te afu. Ia ai o māmawhitanga ma le tamarina. O le tangata. He's a very, very humble man. He's a humble person. E les tangata ita, o fi, e tali I le ata. E o tangata ko, I whai peo no saunoanis, I whai me mahi. Ai e si taimi e wawena ata. Ai le loio ti ngā ai tu tui ai o. O le tangata e whapena, e whai ana tala māli. Ai le loa rai te la mea, a la rua e ata tu e mōi. E fōi la lata mai nei, tu lou lava e ere manatu o bebela hoi wha. O le atau tukutuki atu se manatu. La atu e tuku mai la, mori mau.
i le whātau whamatanga. Ina ua mō atu se wala au whapea aku le wala au o tō miti mai nusi. O lai whalama. Lai whalama. Sa whapea o na mātua tupe mai ai o na mā nasi. Ai mateo atu o i whalama i le tenu. Te sasi mai e. Una whapea nāle o na mā wara. O i e fwoi le a ia manu malu e kāne si o asia se o nāsu. Ia. Mā whātautari le mōra mā wanoa, mā asia si atu iai. O tama e nā le ata a se longa te whai atu whatu atana. Ai ono le whewhe ti nā le aingoa lai, no fwoi tanani. Ona whape mai leo sana fisili ate. O leo te loa le ato e malanga i Samoa. E whaisi wafa o tātou ainga. Ni whape aku te io. Nai te sira tia wā o e lamina mō mua o wala au mai. Wā o e te una tua le tō ainga whape nāra. O te wala au i una tua uma. Ona whai, e lia leo i lātou. Niswala ku. Ia. Tartara no mai a lea mai o a whea whatau. E awa, e whai mai lan tau. O li, o a ua le ai atu. No le fuwa i ai tofu. A le karesi ai ate. I te roara tau. Hamuni oi. Alo lo wala wu. That's the most important thing, is the calling. It's the calling. And it's, if you feel from your heart, that's where you should follow. O e te kupole i se isi lama mea, o lo i e fo i nisi o uso mo, ia o lo anga maa fo i letu na. O na whape nāre anu whai, na mea le. O na nāni, a o isi, e wala au atu. E, o te tau tonu, ti ngā ina rope na longa longa longa. O na vili atu le, o mai o wheo e, atu le wo unua le o whatu a una, o ngā nawa na mana. O na māta nofa, tala no mai, o te kore o le unua le tāwani, o le spika o tāwani. O te o ai whale, o koe mwhongofo le mato whale, a la ai tala noa mai a, o le manatu, o te le taunu. O whamai, ea, o taunu e, te loa, le koa loa le awhai tu rāna taunu. A le ai te saura oi au te kore. A whisiri atu nei la, aia, loa mai oi. Teilo, orola, whamungiana o le liki atu. Orola le marusi, ia, whapenā ni tali whamea te. Ota le apatoa le marusi. A o te tatu, o tainga i mona i o tina. Ona sa ili leo se si koile le tau ana tartan non whanonga. Ina ia whama mai le tina atu. Ona e la lata mai nei lawana ni toi halau. Ona te loa. O te mama oa le suafa le pe a whengu tatua. Tatua. Olea. Ai o nora la. Ora so le meu la. Oi a fa fiani bala au o le tua ia. Ai ata. Mea se na ro fa paka tua. Ia ai. E amo. Fer teio. Ia tatia mai. E le swala kule e ai. Ai le pule ia. Aula una buena manifestação. Oi, toi lata mai nei anu para au e loe. Ilo no uso. Ia, au ta, sa leia, sa leia, sua papa, não maneira. Uma apenas
Mama tama maltamu fatia nao na ni mole to fa fa tele ni tinao le an na ni tsinga ya tia nephew dear nephew the end not to your legacy and your integrity or in us you will be remembered in our hearts and no one takes that away from us. Ole tua lawa ia, ole tua o tua, ole tua e ufa lawa. Le mo liu, le wot, a pe fui le o se fui pe mo. O se mo mau, o lea, mo le atei, le nei tu lai, ia mo ni malu le afu, o tua. So e fua mai mo liu. Si itia lau denga e Yesu. Alleluia, Alleluia, come on family. Si itia lau denga e Tavae, o a o Tulasi, a le ia na ka na tune ia na ka tanga o so mai Tavae ina ia mai foi ni ina Tulasi ko Tulasi ta lu na na mo fa sia kani o se to lo ko tama tamiti ai o fiwa ina ia Tulasi ta sia mena o mana tuaina ma o mai nei Australia ma tuero hasi asinole o nani la mo te ai la ba tu lo la ma la ba nei o le fatunga a Eliesa e sua fale o le tamau Tulasi o le sua fale nei na ma fai le fatunga a Eliesa a le mani a fafano moni o tu manga ia fa Samoa a tu mai te o tu lunga o fato a wai tai de o tu ina le Eliesa na fasi ya masasa ai na fa ina la fa umala o ni mau ni na nana fa ya tania and they shall also feel none but it's just for the sake of you and you. Samoan culture is Samoan culture. It's an essence and a foundation of who you are. Your culture and your Christianity starts from home. Ole apa fafanu, ole vai linu,
po le iputi, po le masi, serve diligently. Whakatau mo lo wame noa, Miala malanga, Tulasi, Tulo le swafa, Mautagata le swafa, Selma le taka, Belau sunga whawhenai, or to you, my handsome nephew. Sorry, I'll be done. Just call my sister, please. Fatala fatula e ngole tua le ne tula fiafi. Ele leile atua. Tai mi uma. Ia ingo bona whawhenua i atu le. I sisuma whawhea mai maua whawheona lunga le whatanei. Ia ele ngata i lea le wa ia manualu whawheona. Au whangapota le ne tula fiafi. E muli mawina ia le. Tue sauninga o le. Whaiwhi au o aoe. Moi la tue leo sila whiaina. Wa o pisa Tavae foi. O auna a tauti malele. E mātua o Tulasi ma nai o sikwe ma o tau whao. Ia na mātua mafuta ma le tōnane. Ia la tue awese whamutalanga le tēnā o mātua mafuta i sila. Ma o tanu mea ni tai au tū mea se lawa o wafo ia, fia aluaima, fia mafuta mai fo i tō saunima o le tō ngani. Ia, ole awhase, sina whamtalanga purupu e tō sai fo i mo mafutanga. Ia, ina ua o taunu mai le, mato mafutanga ma Tulasi. Mateo o ta taunu mai o tawhao. Na mato mafuta o te tamu mai o lo mafuta Tulasi ma le tiana ma le amu mai o le tina ia. Ai, na mato mafuta ia ma Tulasi ma se mato tio fatu le tiana. Ia o se tangata e tu mama e sa le ia e te moli mau e te wanani o se tangata e tu mama te tewi e se te tewi le tama. E alofa fo ia mato lofa o mai o na siblings mato uma. Ia e to lofa fo isi mato aina le aina isi mato tinawa i la waa. E o se tangata fai aina le ia ai ua moli mawina lo na ia le o mai fo i Australia ma mafuta i le sunga whawhiamaina ma le whalatua i ai o sua ia na o mai tawina i aso i o matu New Zealand sa ia i sa whaiwhi au le ia o sua o la itia leo si ana whanau ia na mawina le o na ngalui ma leo la au ma le whaiwhi au ia Tulasi tala ia o se mama kukone nai tu sa na mama whatanga ma so tuangani o se tangata tumu le alofa o se tangata i tau sa fia e fia so se tangata o se tangata ko e Jose so se tangata e fia o ia i tau no success ia o se mama kukone nai tu sa fia mama whatanga ma le tongai ia whakata tino mo ia o lo ingoa Rebecca o a ole the first cousins pa o Tulasi. O lo tama o au whai. O ia o le wiki whanonga o au whai tō na whakewela tō mele a whioranga lea sa le aua. O le pito lea li tina a le aina Tulasi. O lo tama e tō whala tō e matua tō mani matua o au ingoa sa le leo. Pito ai tina ma lianga pisa. Lucia, pito ai loa tina Tulasi Olivia. Mano tamane wi I whanonga a au whaito tō na whakewela. O lo tamala, le angala mai I. Vai anga no te whamea. E mufunga ai kuri mai mau. I said, okay, that's fine.
Lo ka maharanga ko si na ia le ainga latina the grandma's side, whaarewela side, sale awa. So le tele la se mato loa tele le awa until 2011. Mawhai mai a mato aina si o ka singi o ikolo ka maana me sale awa. O le ka mamu, mawhangau ne lo ka maa, sawe le awa. O laula no sila whanai o ngāre ngofo e ai ke leo mako nei whanau a uso mako ngangi lo ka maa. O wala so, the wife must focus. And I found Tulasi. O me mak whawkai e, o au ke loko as whiku ko whenisi, o Tulasi, loko as whiku se stai. I said, oh. No auntie. Ke minga ni soifo mai no ansi Olivia, ke me whainana no mei ei, so ansi Lucia matu ngā futsana matu whiwa imu, o te mumo. Whai I went up, I sat with Tulasi, and no salo Australia, e le wā, whanau so for no Tulasi. Then I found Tulasi's number and I was keeping in touch with him. But then over the years, Tulasi started ringing me only to invite me to misiones. Ki la kola ke funi so luane no Tulasi oi. Hei foi la fai la komisiona invite me ka ika fai mai nga uso siasia. Then he rings. I may oisis ai. I me mamu me o I may oisis. I me mamu me fo. I me fai ke. Neng me le whai ngā luena ka le si a kai ka le me si ngai mangu me. Wa me whai ngā ni, a me, nengi me. Le whai maku ni si a ngā kai, I ke, me whai langa e sau, le whai ma o uso sias, a me, wale. Usa a kako, aswiku ko whenisia, a o ko sista. Mai, ma le si me, lo ki kisi fo e. Se umo kisi, okay, la polisi, so you're sad, sis. I went, I'll get one. Le ofili koe, inga manok ma koe. Mo ilai o ma koe. Nga vi me skana Tulas, kes, a whamamali o roia o lua le, au mai le wala lia. O lua, o wala lia mai, o lua e o haku la pisamu, inga nei whai I really hiu. Yeah. E o ako, inga manok ma koe, I go vi me Tulas. Then I stopped answering his phone because I knew exactly why he was ringing me. The other time, I really met that one. So, ik kan voor jullie mee aan, invite out os ka lunch bij, I really mee aan, je mission, maar is he goes, but that's how I knew how much he loved God. He was all about the work. I didn't know when I came. Makalongo, I'm fat soy and things, and then, because I said, my father-in-law too, Pastor Saul, came and stayed with them in Northern New Zealand. So, okay, Lola will face it, Gulas. Get it out of the so Gama, and then he said, yes, yes. I said, I don't know if police got Lole or Busila. I said, yep, with you know, okay. And I said, yeah, they're not for things whawhenei do. Yes. E an whanau e for mungi ala. Okay, are you sure? Are you happy? He said, I went, me singa wa e mausi ko lua lo whaya. And me se fot whanau, lo fo whanau mungi a oe. Ngai vai aso o ke a mani aso, mo whaaya, lea lofa, pai, mga whanau, I miss nieces, my nephews, alanga aina, ya Tulasi. Mea umalaula, ka mo ini kini, whenua. My first day I was there, I said, whakaia ya uko, e le kosinga ma lofa whamau I ya Tulasi. E o marano ko, ka le kolu I, ka binga ne, ai sea, e lofa whamau I ya Tulasi. O I whanau loa e, le lofa whamau I Tulasi. Nang po lua,
ai me se whānau, no whānau. So though Tulasi is now sleeping, Mānei fwoi, encouraging it's not naina e kāri seke kasi. Though he's sleeping, he leaves behind a legacy for you and I that says, are you ready? Are you ready? Because the key in Thessalonians that we all know is that you need to die in Christ. Because if you don't die in Christ, you don't have hope that you will see Tulasi again on that glorious morning. We all have a choice and a decision to make. E le pule lesi, o le filifilino ngā, o le mea lofo ngā wakleko yaka, mo oi maha e filifilino ngā ia. So, you know, when I was there throughout the last few nights and that, amo ia Tulasi o tētā kua lofi ana hia. Malanga legacy wo ko unang whānau. Are you ready? Your walk with Jesus is the most important thing in this life. Nothing else matters. So, again, after I am whānau, I am pai. I may say for you, but my fuku for my sisters here. And I am not going to for you, my father. That's all I wanted to say. Yeah. And for the now, I do not try to move on with the effect. Now, they can talk food, and I mean, one now to from over. So, this is a Roma. To move away here, Mr. Now, also to Fatia, this is my own. Don't you find out what to be the fiat? This is the mark. Why? Untuk sifir mereka itu, jadi yang wanita kemudian mereka dia katakan tidak tahu berfatih sama buat, kalau tahu kemudian apa itu, buat mana guna, ya olah dia semua itu yes, dia yang dalam fatih, fanaru saya mau yes, fanan dia itu ya. Then, le tini whakutōwhi nei o le ese o saunia le ainga suma whawhenenga ia Mautagata, Tulasi Tavae, o te wala tuaina whanalo I ainga lua, I o ngā o tō tini whaao le nei, a wasa bina, e whamokunga e bina e tua, whakatau. Mautagata, Tulasi, Tavae.
Lalo leo foi pese lea fiafi se te rama whare o tere te amen. Ta ua rupo o vi inga o le koa. Mai e tan tonu I kalma mio I le tau na ofo mai. O se asa I wha uma ai ma lo. Ai tātou te tū mau pēr I le nāsa tau. Se mai sa mene lea fia. Ore atu le ngāna wha te tere le, ai o ai una rua. More ke inga māta o fia o no whai o na tatala ai o fi au o mea fia. E iere manatu le vela le whala. Ua wha au ngasi fōi le tātou maftanga mea fia.
e tai anu ua. O tātou whaumuni, ia ona tūlanga o le tātou mori mawina, ia o le sauinga whare ainga, o lana ona le sunga le whawhengaina ia Mautagata Tulasi, ia i le nei a fiafi. O le maru le nei o wharongo whai mai e umai le se furu tātou teimi. O wawa iatu le awa to i kwata nei le tūraiwa. O rona winga. Ia pea ma le toi i tūla, ma le se furu 5 minute le to toi o tātou wa fiafi. Ai, o le launga no tā pena mai ai le fiafi nei. E ova ma le tūla ma se furu 5 minute. Tea mai sa mena. Ai sea, ia, dama o fai foi si umi o na mafuta marana oba. Ia ala taku fai le mesi. Ia e whapupu le fe au le nipo. O tātou te o lawa le point. Te mai sa mena. Straight to the point tā, o le mesi ni nama tā ua. O le aso, ina o sa i iri, pea le hale umi e whai ai se nā unga o le merne o le family service. Ai te ua tau mai, whai mai, o le 2 minute, po le 5 minute, po le 2 minute, o le umi le nā o le nā unga o le family service. Te vai sa me? Ia, ai tatonu, ia, o le atau whai me sini, ia, ili leia fiafi mo le fi au o le tua. La puno meu to wala whaia tātou talo, a matai le whi au o jipo. Lo mātou ta mai o lo fio mai le langi, ia vi ia lava la o fio e whawavau lava. Pa teile rega wanoa to file mua mātou maua le minga fiafi. E ui lava ino mātou mafuta mai le nia o no mātou moni mawina. O sauninga whare a inga o lau o ona nei. Ai wā veo se mafutanga le i e mātou te whaafonga mo mātou whanoa. O le aso whina ngalo mo i mātou e tusa mai i tū pō o mātou nei. O le mātou ole lea mo mātou wana aua nga saia fio mai. O le mātou soani siri da e fio a e le langi ai tū ina mai. E soani a te mātou. Wa tūla i o lau o una o se mea whi ngā luenga wai ma le whata ua ai walea. Ai whaala o lama le mana o lau futu. E pai mai e na nea ai se upu o le nei afia. Ina ia maali e lo rātou whaafonga mo le mātou whangu. E tā pena ai lo rātou soifua ma lo nei o la. E tusa i aso ua mātou i ai lo mātou. Wamanuia le whaafonga ronu. Pama ngalo so mātou whaneto. E lo rau suapa Yesu. Amen. Wāteire, sunga to ina ia tāweo veo kuru whawhiro ina mātou no whia. Le ngātou rewa pai atu le whawhiro ina le manu whamata e whia o tātou mātanga ia ina rua woma e māsani. Ia le ngātou whoi leo tātou e kālesia ma whia o mawhai o na māfuta mai. Ia a mese foi al faltua ia pai man no falo. Ia re fo pa mai no me tangata ia wala mona i foi le mafana fana e tu la yatu i o tu ruma ia i le nei a fiafi. E iai ia upu a Samoa e whamatala ai rota. E masani ai ia whare upolu a Samoa o na o rātou wharupe e whaimai. O le oti ua whātusa o se tau e velo le maninoa. O se maa e tongi whātō. O le mua e le fuatia. O le tā e lea haia. O no whapea lea e le lea fia. Ai sea ua ave ai e Samoa o upu ia. E whaamatala ai le malanga o le oti.
Ai toi mafau i fo ia fiafiri nei. Leanga o le oti, o se mea e le mawhai, o le tā e le mawhai o nā maia. O lono winga a o mai, le tā o le oti e le mawhai o ne e tū mai te te e atuai. A o na velo whaatō le maa e le mawhai o ne toi fwoi mai. O upu ia e whaamatala i oti. Ai e iei fwoi le talitonunga o le wanga ngata e maasani ai tātou whai mai. O le oti, o se maa lōlea, e ino le leia i tātou, e iai le aso e a whea ai ko tono o tātou a inga. E mai sa mene lea fia. E tātou te ino le, e iai le aso e a whea ai tātou a inga. Ai iai fwoi se maa lō, e le mawhai o na ta lia mo fie, ma e le fia manao fo se tasi e afe no na ia, o le manoroti. Le mai se amene vede tu le fia. Amen. Ai sea, e ta lia mata langa o le malama sa ua roti, o se mea e le mawhai, a malama e tangata e le mawhai o na toi foi mai. E tai ane. Ai mai le whamtalanga le whio paia le atua i lau amasala le ua i tangata. O na o mai lea o le amasala i le larolangi whai mai o le totongi o le amasala o le oti. O na saini lea o le atua o le ase awala e mawhai ai o na toi whaafoi mai le whanau tangata. O le mafuanga le nana mahiwa Yesu ma toi tū manu ai. Whai mai ua ia fio ai le rangi. Whai mai o le mele ua ia manu ai le tunga maure alanga ai le apostolo o Paulu whai mai. A wele o tia o whea o iai lo tui. Le tunga maue o whea o iai lo manu Ai sea, ua le mawhai le tunga mau. Ona ta aufi de koe tu mai o le ni whaola. Ai ua manu Yesu Keriso. Ma fua manan whetela ia Yesu o na uso o whai mai o tau roto te teni. A ua uma o na o manu i le laro namu. Ia mai sa amene beretua. O le ma fua anga le na, e a fua ai, na aua le o tātou whanua noa, pe a o mai le oti. Ai sea, le ama o le oti ua na o se tostongi o le amasala. Ai o talatu le oti, o lo ua iai le whamoe o le langi ma le ola e whamoa. Te mai sa amene nefia. O le ata tau wole, o le tusi o le ata tala, i fi awo le afiafi. Le tusi o le perlo ta auku e iwa. A olona whai upa e lua sumar fitu, ma le lua sumar valo a whai maua. O le ata tau whai tau whatasi mai a ia. Mai siame. Ara o whai tauina le whai upu mua whai mai. E pei o na tō fia mo tangata i a tasi o lato woti. Ai nga mua le nā. Ai muli ane o le wha masinonga. Mua o tasi o tato woti. O le oti le tino. Ma le vaenga lo na tua whai mai o tua atu o le oti lea. O lo iai le whamasinonga e tua. O le tusi no e peru pe a tātou whaitau ia. O lo whamatala i nai le whale whita whai le laulang ne. Le maana malama o mai tātou whai mai na tō miora na maa ngalo ai a tātou o sala. Na iai na ngaluenga whaitau na ngasiri. O le whasya le maa moe wa uru me paia. Ai whatasi tau sanga o na uru me sino paia.
ola na uru fai tauranga ni mesino na paia. Ai wa tola wapi le whanau a Israel. Ma o ratu ta talo i le atua. Ina i atalia le tauranga lea. Ai sau le isi vaenga whai mai. Ua leo a fio Yesu. Ua umba le whai tauranga sili i la tino. A ua sui tūlanga Yesu. O ia o le whai tauranga sili. I le whale ta whai i le nani. Ia mai sa mene nefia. Whai mai wai whai tauranga sili le a Yesu Keriso. I le langi whai mai ua uru atu o ia le mea sili o na paia. Ua whai o ia ma whautua mo tātou. Ua whai o ia ma purumana. Ia mai sa mene nefia. O le mafuanga le nā tātou te ola ai le soi fuanga le. Ai tātou te sila fia mo o loa. O loo iai le tātou purumana. O loo iai le tātou whautua. O Yesu Keriso o ia o le whaitau na masini na. Ai o mai i le whai upu le whai mai. E pei o na tō fia mo tangata i a tasi no lai tō wati. Le wafua tātou le a fia fine. Le tuspaia whaparitania e ta ua le upu le o le tō fia o le appointment. Ai sua e le appointment whai mai o le research. Wa lay out, wa uma na whatatia. Wa uma o na research, wa tu esi. Le taimi tātou te oti ai. Tasi lo tātou oti whai mai a tō fia tangata. Ia tasi lo la tō oti. O si le fia tātou le a fia fine. E te alala mai le pori nei o te tu atu le pori nei. Ua uma o na tō fia i tātou mo le oti. Tia mai sāne. Ua uma o na tō fia i tātou mo le oti. You already have an appointment. We only have to time once. Tia mai sāne. E tasi o tātou oti, a ora o tātou oti a whai mai. E muri mai no vaenga lo na rua. E iai le whamasinonga. Ia whafonga ra tātou i a. A tātou o e whaine tātou a i whoma. E mō mua na whaina tātou a poina. A ore a poina, e iai teimi tātou te misi ai. E iai le teimi ma whaina e kōrai ma e whai atu a kanto. Pe whaina tu e tu atu seimi tua. Pe ma whaina whare au aina tu atu tausanga pe tu atu masina. Ai ore a poina lewa tō fia tātou le oti lea. E le ma whaina e tō loa. Ia mai sa, mire la fia nefia. E le ma whaiona e tō loa. E le ma whaiona e kansoina. Ua uma na tō fia tātou. E ia le aso tātou te oti ai. A whongara tātou. Ola. A e te le oti. Live before you die. Can we all say amen? A tomu e te whape i fu. Nāne ato i ngā au tū whape. Amen. Ola a e te rei oti. E uma ane le whi au le a whiawhiri rei. Ua e iroa a toa ale winga. Live before you die. O le ana soifua na te soifua ai. Ia e ola ai. A e te rei oti. Ai a uma le whi au le kōri. Na e iroa lea. Le soifuanga ma le ola. E tatau na e soifua ma o wola ai. Ai le i o le taimi o le tātua pone. Le taimi wa tō fia ai tātou e le atua. E tātou te wha vai ai ma le neira rona. Te mai sāme. A whonga la tātou. E wana la tātou whai tau whātasi romana mi tau koe lima whai pisu ma lua ia. Mai o le amasala le la lami le tangata e tō tasi. O le oti fwoi ono le amasala. Nau mai leo le oti tangata umana. O wawa amasala tangata umana. O le oti le nā leo wa umana tō fia ai tātou. E le ai se so tātou e alo se ai. E le se so tātou e sola se ai. O le oti nā le tino. O le totongi o le amasala. Nā fua mai a atamu e tō tasi le tangata. Ai fai mai o le oti o le amasala. O no mai o le oti tangata umana.
lo boy tama foi vai ka to ko awa ua masala una re o ta tu temi la le fa uli mo ta me va no mo o le tami ua to faina e le no fa ona e fa ale awa se basham o le tami ua uma ona tu poina e ta to te oti ai e le ma fai ona ta to fa le ona ina Aisha, le ama wa uma ona tumata manga ele tua, wa uma ona sete ele tua, le umi alo soifua, ma le umi alo wala. Ya wa fo wala tatu. E ai te mi a vai tanga. Ana pom. E tatou te tatalo. E tatou te finau le tatalo e tatou te ana pomi. Ma o tātou te talo atu i le tua whamormore, au mai na marosi. Ia toi whafoisia mai na soi fua na na wauna. A ieni taimi tātou te whiwa. Au wale, use maisa. Au wale, tu aisia. Nanga au a tāle taimi. O le taimi ale nai abe i le tua. So, wa leo toe whaafonga mai Tulasi lea whiawhi. A o oe mao le maua lea wanoa e te ola. O oe tōnu hale o au tōnu hale e au ngā iwi au lea whiawhi. Lea mai sāna. A o tātou hona, aua e te whātana le, aua e te whātamana, a ia e soifua ma o wala, ia o tātou loa, ua uma o na iai le tātou teimi whātuna ina, i le larorangi na nei. E te mi tātou te whāpea i whai, gone too soon. No. Sila fia le tua. Sila mai sana. O le si tangata u whai tau fia sku tau sang, o le si tangata e le atoa, e tarawau au ahamia. Awale ngalo ia tātou, o le taimi ua ato whaina, e le ma whai o le whamai, o le oti, e le ma alo fia. E le oti e le ma alofia awa tāle teime saua le oti. E saua le oti whamerosi. E ta tau ono tātou sauni ai. Awa e le ma whai ono tātou sona e se mai ai. E a waisia mene tātou mafta. A o tātou mōre a manoa e te soifua mo tātou ola. O le teime o lau sauni nima. Mara tātou tāpinaka. Au e te hona whātara ni. Au e te hona whāsamsama noa. A o le taimi e te tāpena ai. O lousoi fua mora tātou wora. Le anga e te lei loa le aso. Ua umana tūpo oina e le atua. E te watu ai. A hora tātou. Mara tātou whaitau mai whai au e tonu whai mua muma nua ia. O le mea malona tau sanga I mea uma. Ma ona lava po I mea uma lava I laro le ram. O ona po e whanau mai ai. Ma ona po e oti ai. O ona po e toto ai. Ma ona po e nia I ai le mea ua toto ina. O le mafu amana o whai atu ai le awhiawhine. Le tātou mauta. Ua uma. Ona tu mata manga I le tua. Lo tu sui fua, ma lo me yo. Se vai sana. Amen. O lo na sila fia le tu fa fora to. Foi a uma van, la tato foi tão fatasi mai ia. Ele ai se tamata o ia ile pure ile agama e ta ofi ile agama. Ele ai foi se pure ia te ia ile aso yo ti ai. Ele ai lava se o se ina I mea ile ta ua. O le a mio le ama. Foi ele na ina ai o e o faia. O meno te mana I fai mai. Ele ai se tangata o ai le pule de anganga ta ofi ai anganga. Lua fai mai ele ai se pule ia te ia. I le aso e oti ai.
Te vai sa mele de afia. Amen. Le tato mafutanga e te fiu e te le fia oti. Ai ale aso te oti ai. Aua sawa ale aso e oti ai oti. Te vai sa mele. Ai mele na fefe le oti. Aua tare te mele tu e oti. Ai se ala na fe mai fam tala la pio panya le tua. Ele ai se mo fa na ta ofi le ngama. Ele ai se pule ya te ia. Ile aso oti ai pule le tua. Fa penala na ona. Ya Mautagata. Pole a se tatou na taiga. Ina ia to e maua lona manusi. Ai e pule le tua. Ua o lona taiga. E mafuta ai lona ngama mo le. Se vai sa mene tatou mafta. Amen. Atou ala mai ia. Ia. E vai foi na uma tatou fia. Vai foi tatou o tua foi me. Amen. Ko vene yo pure su fa fa ko mai fa auta. O atu po ina na aso o lo ya te oe fai tau o na masina. O e tu ina lo tua oi. E le so po ia e ia. Ya vai sa e na fai atu i le afia fina. Ua tupo ina o tātou wasu. O lo ia i le atua le fai tau o tātou masina. Ua uma foi o na ia tu ina le tua oi. E le mawhai o na soko ia i le tamata suifu. Vaenga, na tātou whai tau mai le tātou mauna ngoi mua ia. O vai atu o so mene maure a maure tamo sau vai no fia. Amen ga. Vai mai le maure fe mai. Ia e fia i no wola. Fa tasi mare ava o e no fai. To fia ni sai ta to ya lana mare fia fine o le ko na ita ga. Te mo chame. Amen ga. Ara fe mai. Ia e fia i no wola. Ma le ava o e alofa iai, ia so uma o no wola whaatau na. O lo so i fua mo le tātou. E whaatau wa ai mo le. Se mai siama. Ma fuanga na wheme e whamtaranga le wheme ua pei o se fuma. Se fuma la au e fuma mai ni tai au. Ai manu e kia. E pei o se pua oa e ami mai ma toi moa. E fa pena le fa tusa o le tuspaia i lou soifua mo le tatu mo. Ia va fora tatu la. Vai mo le mo. To e fa tatu va. E pu ma fa tau va. Le olanga. Life is too short. Se vai chame. E pu ma fa tau va le olanga. Fa fora tatu. Taluai mata lo tatou tai, taluai limite na tatou tai, taluai ua upa na whātulanga ina ron to soifua mo le tatou ola, o le ase ala tatou te ola, ai le tai nei. Te mai same. Ia wafomana tatou le roma e sufawhelu koe waru la tatou whaitau whatasi mai ia. A wāra whātu, te ola tatou te ola mo le, pe a whai oti mo le, o le mei, pe ona pe oti tatou o tamaka o e tatou. O le ale o tatou i loa e sila fia e iane teme uma ai na tatou taimi le larolangi. O le ale o langa tatou te ona e me soifua te soifua e. Mai kau tarama le apo solo polo a whai tatou te ola mo le tatou maftanga le whewhune. Ola mo le atua.
Se mai siame. Au e moa na moa, ola mo le tua, tātou te ola mo le ri, pe a whai e oti mo le ri. Whakatai lea manoa na maua e mautamata. Sa ia soifua, e na ia soifua mo le. O lea whai nā ua moe Tulasi lea fiafine, ua maliu na nau auna, ma ua tō whā, ma ua moe lea fiafine, ua moe i le tua. Se mai same. Ai whawhia oi mau lea fiafine, o e tātou wola mo le ri, e tui na atu lau soifua mo le tātou wola i le ri, tātou te ola ai, a ofo le aso tātou te oti ai, e tātou te oti lava mo le ri. Ma fo tātou mau e so ai, ma lua te pēa, wawela no tātou. Nā tātou whai tau mai whātasi le, te whawhui kua. Te tātou maurena ia. Ia ia nei tau susa ia i tuna nāo tangata. I ona tau sama o to doi le tino. A ia au sitai i le whina malo le atua. Te amashame. A e ola mo ke miso, e te ola mo le ari, e te ola e whaia le whina malo le tua. Te amashame le lefia. Ola e whaia le whina malo le tua. Whafonga, o le hara le whina malo le tua. Ma masoro tātou, ia koko mo mora no whai upo e se furu marvaru e a tātou whai tau whātasi mai ia. Ola whina malo le whanau e tātou i upumoni, e whai tātou Koe mai o lona whina ngalo na whanau ai tātou rau kumoni. Ina ia whai tātou, ma wha polo polo, o ana lava mea na whai. E lea whiawhine. Wa e whanau rau kumoni a reto. Te mai sami. O lona whina ngalo na whanau ai tātou rau kumoni. Profesini o le haro kumoni. Ia le sufafa i koe ono i e sunfeta laifa me au nei ala kumoni ma leo. E lea watu lava se tasi tama, pe a le ui mai a kia. Le o kumoni mua mua na. Lua, le tatalo i e suyo tamare al sufi toi mai lou tama ai. Ia e whapa ia ina i la tau lau kumoni, o laua fionga lau kumoni lea. E te whanau e le ngate te whanau ia Iesu, ai te whanau le upo le tua, le fioma paia le tua le upo mani. Salamo se lau suiva se lau whanua wha meo lau anu tono le anu tono e whanua. O le mea moni fui, lau tu la fui. Te maisami. E le ngata le o e whanau ia Iesu, aua e whanau le fioma paia le tua, ai te whanau i le tura whono. Ai pa ngā lea. Wai mo le so vina mo le tele o tangata whai mai ua lea mani tura whono. Whai mai ua uma le tura whono, a le upa Iesu whai mai e mawai le nami, mawai le nami. Ai le mawai sina matai tusi po sina iota o lana tura whono. Te mai same. O Iesu la vai ana feta lai fai mai a faito te arolofa mai ata. Yo tu tausi mai. Au polo ai. A fesiga shawa lili ai le te apolo tu la fono. Tasia. O le factor tu la fono. O le tu la fono e fa. Te amashame. Aua le tu la fono fa fai mai. Ia e mana tua le aso sa pati e te fa pa ina. Ore tu la fono ana e lili ai sa tanu i tu la fono e fu. Sapati. Ia e mana tua sapati te fa pina. Tu la fono e fa e mana tua sapati te fa pina a sorete na gueia la sito sapati de ia yoga lo tua. Au e te fa ese nga loa tasi o euro a tariu lo fine. A toa mai tamata ese o lo mau mo e. Te amashame. E iei foi tātou a le whanarua. Ai matuare ma tu ata. Ai au mai te whamanaki.
whanau leo kumona. Whanau ia Yesu. E te whanau le upu o le atua. Ma e tausi le tū la whono. E le ina ia e ola ai. A oro alofa i a Yesu. Ai alofa na ia Yesu. Tausi ana puro ina. Ma fua tātou. Ma te ke fito no whai koe lusuma tasu e mea ne sa watu ma no lange la to umo e whai mea tau e rie. Ai na o le na te whaia le fina malo o loka ma i le lange. O whea te maua i takatai. E te maua i to tono le whanasa. E ala lama whai mai le ie. E mātou te lei whamano o Roma i no swafa. Ai whai mai le upo Yesu. O te lei loa lama o tau aisa. O te lei whaia lau whina ano. E le tamata. E rolo tu. Ai le whaia le whina ano le tu. Se mai sama. E te ola mo Yesu. E te savali e whaia le whina ano le tu. O mera vai ma le tato foi mai o le fama sino e muri mai o to foi tato o le mau le tato foi mai o to fia e tato e tasino tato woti ai muri mai o le fama sino ya va fo mala tato logo ni to limo foi pa su la tato foi tau fa tasi mai ia ila ya tasi ma tali me fai e vedo mea ma fai, pere nei, pere ama. Te maisana. O le mafu anga le nawa e maua le ama noa, e te soifua mo o wolani, i o tātou whaia le whina ngano le atua, aisha, e iai le aso, e wha masino i nai, loutu soifua mo lo wola. Te maisana mine nefne. Amen. Amen. O bana o mai nao te au pe no foi. O le au a no la na o na o moi fa tan ya so e fio nei. Ai o mo o ma. Le fa na o le tu. Le fe au le ya fi. O lo so fu mo le tato o la o mo le avo no. Wa e mo ti no mo tato no. E le o tato waso le o la mane. E pu ma fata o va e o tātou ola ia permiso e o tātou whaia rona whina ngalo ma e o tātou ilo e ia i aso tātou ki tu tai tō tasia e luma o Yesu permiso whamasito i nai tātou ma tātou mea whai te lea pa vele whaania o su whai ko simatasi Nau lo foi le no foi ali tele sina ma leo te ai ua sosola ese le lalo langi ma le lalo languma ma le langi o na luma e le loa foi se me tu ai la ua o i pue su lua fa me na lo foi e no otta tamata nua tom ma ni o tu i luma o le tua o le fofola le o le tusi ua fofola foi ma le tasi tusi o le tusi le o le ola o na fa masino i na idea o e na oti i mea ua tusia i tusi e tusa maana tua. Leo fia nia fia. Ola mure. Faya le fina ngalo le. Ma ya le leila wani. Sira vai xa. Ai xa. Ah, le fai ma. O le tusi le nara fofola. E toe fa manatua. Ma fa masino ina aitato. E tusa ma tātou wami, ma mea no tātou whaia, au tātou maua rea koro. O le vai munu, o le wha moe, i ngā Yesu. Te mai sa mene nefta. O le wha moe, i ngā Yesu. O mara tātou whaitau whatasi, mai le maure nefta fi. Whaitau whatasi ia. Yesu, o leo mo atu mo tato, wa fai o ia mo fai tau matasi, e wha o mau, e winga whatasi, se mai se amene nefu,
Mene reo fia, o le mai mamu buri o le whiau ne, o le wha moe i ia Yesu. Rea le wha moe le whemai, o ia te tātou le nā wha moe ma, e tei o se taulau le anganga. Pai mai e le ma tō sina, ma ua mausani. Le o foi to tonu i talatu, o le ie pui pui. E la mono fai atu le tenuso, o Yesu rena, o le tātou wha moe na. E o le taimi wa tātou iai le taimi o wha noa noa. E ei temi tātou te wha, kua te inisi whai mai, e leo o se aso wha noa noa le aso ni, o le aso fia fia. Au te tau atu i ato, a tātou wha noa noa, sala i o tātou wha noa. Te waisa. Le hanga whaakanga le tuspaia, o nau tātou whanau noa. Koe mai amuia e whanau noa, a wae whaamau whanau ina i lātou. Ai le lime tō whanau noa, se mai sāra. Koe mai le mua moite sāra ni e whāwha, pisu o sufi whamai. A wani o tātou whanau noa, e pio isia, e le ai se whanau noa. A umaroa na te Tulasi, pai, whamui moi a Yesu. Te mai sāma. Whamui moi a Yesu. O nāra tātou tau. E moksani. Ko āwhai matā, ko ā matanga le soifanga e ami mai. Ko ā mea o le soifanga e pepesi mai. E le mawhaina e manu e rue aisa. O le nāua taura i a Yesu. Ka mai o le taura e moksani, mau o to tonu talatu o le ie kuipu. Ka mai le vaena le whāu mai e. E era tātou mau Yesu mau o tātou. E au whai mei o o la. Ai whawhanga e le peure i wano whai upe lusu fitu mai lusu mai wa. Ramrau la whai tau ina whāu mai whi au re whi. Le whai upe e lua sumai wa. Whai mai, na whaa pēa fōi te riso, ua tasi lava o na abatua o ia mataulanga. Ina ia ave ina ae a masala le tō tele. E whaahani fōi o ia ia te nā tau, o e whātantali atu ia te ia, ino na fōi whāgoma. Le ina ia ave ina a masala, a ia tātou wolai. Te mai sana. E tusa a whātusei e duai. Whātasi na maniu Yesu Keriso. To e tū man mā rōma whia e rā. A o reo wa to e whio mai Yesu. O ia o le tātou wha. O ia o le tātou wha kisi. Te mai sana. O ia fōi. Rena. Whai mai. E tātou te olai. O te au le nā mui tātou, le tātou o fia mia fia. Ola, a e te le yoti. Live before you die. Nā leo, e te ola more. Maia e loa mau tātou mauti loa, e pūpū ma whātau wā. Le sui whanga ma leo langa le tātou te ola. Au rāna mea tātou te whaia. Ola more. Te whaia le whina ngalo le tua. E te savali e tu sa mare upumonia le tua. E te savali e whapena savali Yesu. E te savali e pēno na whaima iaina whiumpania le tua. E te savali e tu sa mare tu la fo. Aisea, la e walu na toru whaima. E whamasino ina i tātou. E tu sa maa tātou wāki. Marwae mamuru. O le tātou whāmau moe, ia Yesu, tātou te ola. Pai, ma le no whaaro e mese o aina na rua, ma le tātou aina umana ma le nia fi. Taula le tātou whāmau moe, ia Yesu. O ia Tulasi, nana ona, ua moe o ia, e whātali le nātaia, e a whio mai ai o tātou ana, i whaora Yesu Keriso. Ma avea e whātasi tātou de nā whāmau moe, i le langu ma le ora e whāmau.
no swafu Yesu. Amen. Katoa fia se to lang patasa se amene mo tatu filau ne fiaf. Na to tatu taimi ya taulo fa piatu lo suma fa finaina. Na lo tapena na lo finang mo tu mo ne fiaf. Na to lewe sala tu lani. Ni mo we fa to lo la wal fa fu mo. Na to le fio poto ya mese tina fa no no ya na lua na to le ya no dei tu fa tu la ut. Ni le lani poto ba ya mai. Wa fa ni tu ba mina ko ba la nai. Katoa fia ya nau watu so tofo tu pala manufata le ni fiaf na tu fo ia o ma to toma la tu fa fo ya la lu manga le tu le ni fiaf na tu la tatu tu lai ma fa balu tatu fa mina sa minga fa ai me le fiaf i no ni inga pesi tuai lua se lau skul ma tolu o ia ile na lu kula na wa tau fa i mo mo ma fa mo ni fa mo. Natu mayai a te mātou re rie de tāua. O ra mātou i loa mo ra mātou mana malama i ra mātou soifua mo ra mātou ola. Ma iau mātou ola mo ra o fio ma tā pena whātasi mātou. I re nā whāmoe moe re langi malora e whāoa.
E iei le whiau le nei a fiafi e whaamawhanawhana i whina ngalo na mo. E ngata i lea o le whale tua i a pae ma le no whaalo ai nanga dua le i e mai mātou. E le a vea uko au a whionga e whaamawhanawhana ma iai ma mātou. O ia whaamanatu mai a te mātou le nātai au. Mātou te toe wheiwa iai mana uona. Whaamangaro reo o ngā vai le lia pe a whaiwa le tusa le whaamtaraina o a whionga le vai. Ai atu mau atu le vi inga ia te oe le li. Nei oe le whaavavau e whaavavau na. Amen. Ya, untuk mengaku bila itulah, kemudian dengan itulah, I will itulah itulah, orang naik ke itulah, apa bentuk yang wali apa mendoy pada suatu tayau, itu apa belum awal, letak tu samlinga, pada apa kainnya lagi itulah eiba letak tu samlinga, kau sepul, kau letak tu apa mendoy kedua tadi, kalau letak tu yang Tulasi apa mendoy. Tawana Mautagata sampai sepuluh kita kedua tahun dia baik dari Tulasi boleh dia Mautagata dapat kali kuifa boleh lah jadi supaya tu kata susah ini kuat baik jadi wasa saya pakal usah kuat baik dan macam ni baik kau itu kuat lah dia usah jadi tu apa dia usah yang dua baru falau fatai dia lah awal apa nu awal apa dia kedua ikan nasung malin apa nu ali abia oh ya mak baik kasih lagi kisi pak mak baik langan dia tu dia kata dia langan dia ulot tu apa dan nasung apa boleh baik